Good afternoon. สวัสดีตอนบ่ายนะครับนะคะ Thank you for the introduction, and I hope that I will have an interesting presentation. Unfortunately, I don't think I will have the sound effects of Robert, nor the gymnastics and the acrobatics, but I certainly hope that you will have some good takeaways from this presentation. ถึงแม้ว่าฉันอาจจะไม่ได้มีพลังแล้วมีเสียงพิเศษหรือว่าพลังของการกระโดดอย่างที่โรเบิร์ตมีนะครับแต่เชื่อว่าพวกเราจะได้เห็น presentation ที่น่าสนใจ So I'm going to talk to you about the TMB eSpring Asia Pacific Property Flexible Fund. That's a tongue twister, but certainly one that you should remember, and when you go back today, have some understanding of all the benefits of investing in this asset in this fund. ชื่ออาจจะยาวนิดนึงนะครับ TMB eSpring Asia Pacific Property Flexible Fund แต่เชื่อว่าถ้าหากว่าจดจำและทำความเข้าใจน่าจะได้ประโยชน์อย่างมากครับ Over in eSpring, our headquarters is in Singapore, and in our team, there is a 5-member team. We're all very experienced investment professionals. We've been in the industry, myself and Margaret in combination, plus our members, more than 100 years. ทีมของเรานะครับเป็นทีมที่มีอยู่5คนแล้วก็พวกเรามีประสบการณ์ที่ยาวนานในการทำงานในธุรกิจนี้นะครับแล้วก็ตัวคุณพอลลี่เองกับคุณมาร์กาเร็ตรวมกันเนี่ยก็มีประสบการณ์บนโลกใบนี้มากกว่า100 ปี Over in our Singapore team, we have management of both dividend income funds as well as property funds. And in this property fund, we have both developers and REITs. And in a combination, in our team, we manage over about $4 billion. เรามีการลงทุนทั้งใน REITs ทั้งใน developers นะครับแล้วก็ในทีมของเราเนี่ยก็บริหารมากกว่า1,000 ล้าน US dollars. And over the years as well, we have been honored to win several awards, especially in the property sector. แล้วเราได้รางวัลมาหลายรางวัลโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มของ property assets. Let's talk about the fundamentals of property investing. And I'm sure all of you are very well aware of the physical property space because I believe many of you may own your own properties or invest in the physical property market. เราคงรู้จักเรื่องของการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อยู่แล้วหลายๆคนก็อาจจะมีการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ด้วยตัวของเราเองด้วย Now, you buy property because you like the idea of a regular income from the rental that you get from the property, or potentially a capital investment from the physical property. เราซื้ออสังหาริมทรัพย์ก็เพื่ออะไรเพื่อกระแสเงินที่มาจากการให้เช่ารวมทั้งการที่ระดับราคาของอสังหานั้นจะสูงขึ้นและได้ capital gain. But when a young professional starts out in life, when he wants to buy his first property, it's going to be a very big investment for him. It is very lumpy. You have to put in a sizable down payment before the bank will be able to give you a mortgage. So investing in physical property tends to be quite lumpy. And at the same time, it can be quite illiquid because at any point in time, you need to find the best time to sell your property. It's not easy to buy and sell. การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์โดยตรงเนี่ยเป็นเรื่องยากเพราะว่าจะต้องใช้เงินก้อนใหญ่ต้องกู้เงินแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าหากว่าจะขายออกไปก็ต้องหาจังหวะที่ดีๆในการขายออก But unlike the physical property space, the listed property space has a lot of positives. It's unitized, meaning that the investment value, the investments that you put in, it's much smaller than in a physical property space. And in the listed property fund, you're investing in a diverse properties across countries. แต่ว่าถ้าหากว่าลงทุนในอสังหาที่จดทะเบียนในตลาดเนี่ยจะง่ายกว่าเยอะใช้เงินน้อยกว่าแล้วก็มีการกระจายความเสี่ยงมีเครื่องมือให้เลือกหลากหลายไปในประเทศต่างๆ So you get the advantage of capital appreciation, asset appreciation when share price rise, and you also get the advantage of dividend income, just like rental income. เราได้ประโยชน์จากโอกาสที่ราคาจะสูงขึ้นและได้ capital gain รวมทั้งได้โอกาสของการได้เงินปันผลคล้ายๆกับที่ถ้าเรามีอสังหาแล้วเราเก็บค่าเช่า
So listed property space should be an important asset class that should be part of your portfolio. ดังนั้นอสังหาที่จดทะเบียนเนี่ยจึงเป็นประเภททรัพย์สินที่สำคัญแล้วควรจะเป็นส่วนหนึ่งของพอร์ตโฟลิโอของเรา So we think that the real estate investment class is growing in importance. And as I said, you're getting diversification and income benefits. Also, it's low correlation to other asset classes. I'm sure many of you have a lot of your money in Thai assets, whether it's Thai bonds or Thai equities. But with real estate, it is not very correlated to Thailand. So if Thailand were to rise, real estate may rise more. Or if Thailand were to fall, real estate may not fall. So it's not very correlated. It gives you diversification benefits. การมี real estate นั้นinvestment นั้นเนี่ยช่วยให้เกิดการกระจายความเสี่ยงเพราะว่าสหสัมพันธ์ของอสังหาเมื่อเปรียบกับพวกหุ้นหรือว่าบอนด์นั้นไม่ได้ไปด้วยกันอย่างสมบูรณ์เพราะฉะนั้นจะทำให้เกิดการกระจายความเสี่ยงและก็เกิดการสมดุลที่ดีเวลาที่หุ้นตกอสังหาอาจจะตกน้อยกว่าอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าเวลาที่หุ้นขึ้นอสังหาก็จะขึ้นมากกว่าหรือน้อยกว่าทำให้เกิดการกระจายความเสี่ยงที่ดี Have you often wondered why, say for example, a shopping center, in a good location, sometimes has not a lot of traffic, not many people go into the shopping center, and it's the chance is that it's not very well managed. Now, in property assets, you can't just leave it there and not look after it. You need to make it nice, beautiful, have a lot of activity so people will come. So increasingly in this asset class, we are having professional managers that run it to make the property attractive for people to come through the shopping center, for the office building to be well maintained and so on. So the professionalization of the industry has increased over the years. ความท้าทายที่สำคัญก็คือว่าอสังหาริมทรัพย์นั้นไม่ใช่ว่าเราซื้อแล้วก็ปล่อยให้มันไปตามยถากรรมได้เราเห็นช้อปปิ้งมอลล์ที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีคนไปดูแลเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือพัฒนาการของอสังหาริมทรัพย์นั้นจะต้องเคลื่อนไปในลักษณะที่มีมืออาชีพมาบริหารจัดการมากขึ้นทำให้อย่างเช่นถ้าเป็นช้อปปิ้งมอลล์ก็ทำให้ช้อปปิ้งมอลล์นั้นยังคงดึงดูดทราฟฟิกคนเข้ามาอยากที่จะใช้สถานที่อย่างนั้นนี่คือทิศทางที่สำคัญของพัฒนาการของพวกอสังหากลุ่มนี้ So in this property fund, the flexible property fund, we are investing both in REITs, which pay dividends, as well as in developers where you get the capital appreciation. So these two will fit into the fund, and the fund will allocate between these two buckets. So you get the steady income from the REIT market, and as well as the capital appreciation in the developer market. กองทุนของเราที่เรียกว่าเป็น flexible fund ก็เพราะมีความยืดหยุ่นในการที่จะเลือกลงทุนทั้งใน REITs ซึ่งให้โอกาสของกระแสเงินที่ค่อนข้างเสถียรกับการลงทุนใน developer ซึ่งมีโอกาสของการเติบโตที่ดีกว่าและนี่เป็นส่วนผสมที่สำคัญของความเป็น flexible ของกองทุนนี้ Let's look at the long-term structural story that will support the property sector. Robert talked a lot about the short-term factors and all the issues around fiscal deficits and interest rates and so on. But here I want to point out to you that some long-term sustainable drivers to property sector investing. Here we can see in this chart that Asia-Pacific GDP growth has been sustainably stronger than the rest of the world. ตอนนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าอะไรเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้asset class นี้เนี่ยน่าสนใจในระยะยาวคุณโรเบิร์ตได้พูดถึงปัจจัยหลายอย่างที่ค่อนข้างเป็นช็อตเทอมเราจะมาดูกันถึงปัจจัยระยะยาวกันว่าอะไรสนับสนุนอย่างเช่นในชาร์ตแรกนี้เราจะเห็นได้ว่าอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนั้นเป็นอัตราการเติบโตที่สูงกว่าเมื่อเทียบกับภูมิภาคอื่นๆ Here this chart in the middle here shows you the urbanization of Asia. And you can see that in Asia, only 51% of people live in urban setting. Now, what do we mean by urban setting? Urban setting is where we are today, right? We don't have monkeys jumping around or, coconuts falling on our heads. We have beautiful shopping centers, beautiful hotels. It's all in an urban setting. And increasingly, this is the growth backdrop of Asia.
Asia has been urbanizing for a couple of decades now. ประเด็นถัดไปก็คือ urbanization ก็คือการเข้ามาสู่สังคมเมืองการขยายตัวของสังคมเมือง urbanization ก็คือสิ่งที่เราอยู่ตอนนี้แหละที่มีช้อปปิ้งมอลล์มีโรงแรมดีๆและเราจะเห็นได้ว่าตัว urbanization rate ก็คือกลุ่มคนที่อยู่ในสังคมเมืองในเอเชียนั้นจะอยู่ที่ระดับประมาณสัก 51% ทั้งนั้นแล้วถ้าหากว่าเรามองย้อนหลังกลับไปเราจะเห็นได้ว่าหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเอเชียของเราก็อยู่ในทิศทางของ urbanization ที่มีการขยายตัวของสังคมเมืองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ I think there's still a lot more growth in growth coming from urbanization. Look at the United States. It's 80% in urbanization. 80% of the people, the population, live in cities. In Asia, that's merely 50%. So we still have decades to go of growth from urbanization. คุณเพอร์ลี่ก็เชื่อว่าเรื่องของ urbanization ยังจะมีศักยภาพที่จะเติบโตไปอีกเยอะถ้าหากเราไปดูที่อเมริกาเราจะเห็นได้ว่า urbanization rate ของเขาอยู่ที่ 82% เพราะฉะนั้นเอเชียเรายังมีโอกาสของการเติบโตจาก urbanization อีกมาก Do you know every year in China how many homes are created every year in China ทราบไหมครับว่าในแต่ละปีมีบ้านกี่หลังที่สร้างขึ้นในประเทศจีน 3 million 5 million 10 million 5 ล้าน 15 million 12 ล้าน 15 ล้านIt's 15 million homes every year in China. 15 ล้านบ้านที่ถูกสร้างขึ้นทุกๆปีในเมืองจีน That's a massive growth. นั่นเป็นอัตราการเติบโตที่มากมาย Let's look at the rising workforce, and that's been rising in Asia at about a 0.7% growth since 2015. เราจะมาดูเรื่องของคนทำงานกันบ้างอัตราการเติบโตของคนทำงานในเอเชียอยู่ในระดับ 0.7% ในเอเชีย But more important from the workforce numbers is the rise in wages. And you look at the rise in real wages after adjusting for inflation, and Asia has exceeded the rest of the world in terms of wealth effect. แต่ที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าอัตราการเติบโตของกำลังของคนทำงานก็คือค่าแรงของเขารายได้ของเขาและค่าแรงของเขานี้เนี่ยเป็น real growth rate นะครับก็คือหักอัตราเงินเฟ้อไปแล้วเอเชียเนี่ยมีอัตราการเติบโตที่ดีกว่าส่วนที่เหลือของโลก Now when we have a job that's formal rather than informal, a formal job will give you a paycheck every month. That paycheck you can show it to a bank and you can say, hey, I'm earning this amount of money every month. And the bank will say, okay, I'm able to lend you money based on the security of a monthly income. So that's the advantage of having a formal work which is recorded. การที่คนมีงานทำมากขึ้นมีรายได้มากขึ้นเขาได้สลิปเงินเดือนสลิปเงินเดือนนี้สามารถที่จะไปกู้เงินกับธนาคารได้นั่นเป็นข้อดีที่สำคัญของปริมาณงานที่เพิ่มขึ้น So we may have a population in Asia which are in the workforce but are not recorded. They're in an informal workforce. And the growth of the formal workforce, which is very fast, will mean a higher bankable population. การเติบโตของคนที่เข้าไปอยู่ในสังคมของการทำงานที่มีความเป็นทางการก็จะทำให้กลุ่มคนที่สามารถจะมี transaction กับธนาคารเนี่ยมีมากขึ้น We've seen that earlier on in Thailand. I think 10 years ago we started to see mortgage growth because of urbanization, condominiums coming up in Bangkok City. Now we see that happening in Indonesia, in Philippines, in India, where mortgage growth has been high double digits because of the increase in the formal workforce. ซึ่งการเพิ่มเติมขึ้นเติบโตขึ้นของคนทำงานอย่างเป็นทางการนี้ก็เป็นที่มาของพวกการกู้เงินเพื่อไปซื้อบ้านที่เรียกว่า mortgage loan เราเห็นในประเทศไทยเราเห็นในฟิลิปปินส์เราเห็นในที่อื่นๆHere you can see some pictures, just recent history. Our office is in Marina Bay Financial Center, and that's the new metropolis of Singapore, entire new center with more than 10 million square feet of office created just in the last 10 years. แล้วเราลองมาดูประวัติศาสตร์นะครับนี่คือสิงคโปร์เมื่อ
10 กว่าปี 20 กว่าปีที่แล้วนะครับที่ Marina Bay แล้วก็ออฟฟิศของ East Spring เนี่ยก็อยู่ใน Marina Bay คือตรงนี้และที่พื้นที่ตรงนี้ครับ10 กว่าปีก่อนไม่ได้เป็นอย่างนี้เลย We see that over the decades in Hong Kong, the development of Hong Kong. We don't have enough pages for pictures, but you're going to see, you're seeing that multiple times in multiple cities all around Asia, especially in China. The urbanization trend has been very strong and powerful in China. นี่ก็เป็นตัวอย่างของฮ่องกงเราไม่มีพื้นที่พอที่จะเอารูปทุกๆใบมาให้ดูแต่ว่าเราจะเห็นอย่างเงี้ยในทุกๆที่ So with urbanization, you're creating, new buildings. And population moves in, the population density increases, there's more services, more jobs, there's infrastructure, all that creates wealth and growth. ด้วย urbanization คนเข้ามาเยอะขึ้นมีออฟฟิศต่างๆเพิ่มขึ้นมากมีคนจับจ่ายใช้สอยทำให้เกิดการเติบโตอย่างมากมาย And with that, you get shopping centers and offices where they can move into a REIT company and then you can collect the income from these buildings and these shopping centers and offices. งั้น shopping center เหล่านั้นออฟฟิศสำนักงานเหล่านั้นก็สามารถที่จะถูกนำเข้าไปสู่ REITs แล้วเราลงทุนได้ So here you can see the different types of properties that we have in our fund. They have townships, apartments, retail, industrial, office, and hospitality. So many multiple different types of properties. And all these have different attributes. พวกอสังหานี่มีหลากหลายคลาสนะครับทั้งพวก township บ้านเราอาจจะเรียก town home นะครับ retail, industrial, apartment, office, hospitality นี่คือตัวอย่างของประเภททรัพย์สินที่กองทุนของเราเนี่ยสามารถเข้าไปลงทุนได้ The most important thing is that they don't all move in the same direction. Sometimes you may have upturns in the property market, but a downturn in the retail sector. Sometimes, the sales in property, apartments may not be as good in a certain country, but may be better in another country. So there's a lot of different, it's very diverse. All the influences are quite different. So you have quite a big range of options in the fund. ความที่ทางเลือกของการลงทุนมีความหลากหลายของประเภททรัพย์สินและมีความหลากหลายของประเทศทำให้เกิดโอกาสของการกระจายความเสี่ยงที่ดีเพราะว่าทรัพย์สินแต่ละประเภทขึ้นลงไม่พร้อมกันประเทศแต่ละประเทศมีโอกาสของการขึ้นลงไม่พร้อมกันเซกเตอร์ที่เรากำลังพูดถึงการลงทุนในอสังหานี้จึงให้โอกาสของการลงทุนที่มีการกระจายความเสี่ยงที่ดี In the following slides, I will explain to you some of the demand-supply patterns in some of these sectors. But suffice to say, in this slide, we just have to understand that in the fund, you have enough diversification, and there's a lot of different subsectors that we invest in. เดี๋ยวถัดไปจากนี้เนี่ยเราจะไปเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมขึ้นเกี่ยวกับ demand และ supply แต่ว่า message ที่สำคัญสำหรับเพจนี้ก็คือเรามีเครื่องมือการลงทุนที่หลากหลายและกระจายความเสี่ยงได้ดี Here, this is a chart that shows you the growing REITs markets. And in the early 2000s, we have REITs that came out in Japan, Korea, Singapore, and most of developed Asia, Taiwan, and Hong Kong, right? And recently in Thailand, the REIT laws were introduced and you had REIT listings that had come true. In the next couple of years, in particular, India and China, which are very large markets, will also introduce REIT laws. So we will expect more REIT listings from these large countries. REITs เป็น asset class ที่เติบโตดีในหลาย 20-30 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ประมาณปี 2000 อย่างพวกจีนเกาหลีแล้วก็อย่างของไทยเนี่ยก็ปี 2012 แล้วจีนแล้วก็ประเทศอื่นๆก็กำลังอยู่ใน pipeline ที่กำลังจะทยอยออกมา This is a bit of a noisy chart, but I just wanted to highlight to you that for REITs, there are laws that will limit the gearing in the company, so it protects the investors. The REIT does not, over borrow and put the investor at risk. And also, there is a minimum payout ratio. Every year, the REITs have to pay you at least 90% of their income as dividends. หน้านี้อาจจะมีข้อมูลที่เยอะนิดหนึ่งนะครับแต่สิ่งที่อยากจะเน้นมีอยู่2เรื่องด้วยกันอันที่1ก็คือเรื่องของ gearing ว่า
กฎหมายได้กำหนดไว้ว่า REITs เนี่ยจะกู้เงินได้ไม่เกินเท่าไหร่เพราะฉะนั้นมันก็จะป้องกันไม่ให้ความเสี่ยงของเราสูงเกินไปในขณะเดียวกันกฎหมายก็กำหนดไว้ด้วยว่าการ Payout ออกมานั้นอย่างน้อยต้องเท่าไหร่ซึ่งโดยทั่วไปก็คือ 90% ของกำไรที่ทำได้ดังนั้น2 อย่างนี้เนี่ยก็จะทำให้ REITs เป็นเครื่องมือการลงทุนที่โปร่งใสชัดเจนและก็มีความเสี่ยงในระดับที่จำกัด So the REIT laws are made to protect the investor, and there's strong corporate governance around these REIT laws, and that's why in the property flexible fund, we are very comfortable to have a high weighting in the REIT market. เพราะฉะนั้นตัว REITs เนื่องด้วยกฎหมายเรื่อง governance เรื่องการกำกับดูแลนั้นเป็นกฎหมายที่เข้มข้นมากเราจึงมีความสบายใจในการลงทุนและก็แนะนำการลงทุนในเรื่องนี้ Now let's look at what returns look like in the past few years, and I'll give you some examples and the difference between REITs and developers. Look at the left-hand column and the performance of some of the major REITs in Asia. We have CapitaLand from Singapore, Stockland from Australia, Ascendus REITs, and Capital Retail China Trust also listed in Singapore. And the total returns have been very attractive over the last 5 years, 50 to 70%. เราจะมาดูอัตราผลตอบแทนนะครับฝั่งซ้ายมือคือ REITs และฝั่งขวามือคือ developers นะครับเราจะเห็นได้ว่ากลุ่ม asset เหล่านี้เนี่ยครับได้ผลตอบแทนที่เป็น total return ที่ดีทีเดียวในสถิติที่ผ่านมา But interestingly, a lot of the returns come from dividends. Dividends give you the bulk of your returns in a REIT. 70%, about 70% come from dividends. แล้วใน total return เหล่านั้นสัดส่วนที่เยอะมากของ total return นั้นมาจาก dividend นี่เป็นอัตรา percentage ของอัตราเงินปันผลที่มาจาก total return. So you get a transparent, recurrent dividend income by investing in this pot. เพราะฉะนั้นเราได้รับผลตอบแทนที่โปร่งใสชัดเจนจากการลงทุนในกลุ่ม REITs. But let's look at the developers, right? ทีนี้เรามาดูตัวนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์หรือ developers บ้าง Look at their total returns. Very attractive. In fact, higher than the REITs. Total returns, some even above 100%. ทีนี้มาดูฝั่ง developers นะครับถ้าเราดู total returns เนี่ยจะเห็นได้ว่า total returns ของ developer เนี่ยสูงมากและจริงๆแล้วสูงกว่าของ REITs ด้วยซ้ำไป And instead of total returns, like REITs coming from dividends, the returns come from price increase. So you see 70% of the returns come from the capital gains, the share prices going up. แต่ว่าส่วนผสมของ total return นั้นต่างไปจาก REITs ส่วนผสมของ total return สำหรับ developers นั้นส่วนหลักเนี่ยมาจากราคาที่สูงขึ้นนะครับอย่างจะเห็นได้ว่าเกือบ 70% ของ total return นั้นมาจากราคาที่สูงขึ้นซึ่งแตกต่างไปจากของ REITs. So here you can see how they fit together. The REITs give you that regular income and the developers give you that boost of that capital gain. ตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าคู่นี้เป็นคู่อุปถัมภ์กันยังไงตัว REITs ให้กระแสรายได้ที่ค่อนข้างเสถียรในขณะที่ตัว developers ให้อัตราการเติบโต Now let's look at REITs and how they have performed in the recent history. And I must say that Asia Pacific REITs have been a very good place to be in the last 3 and 5 years. You can see very green, the performance has been much higher than the rest of the world in the last 3 to 5 years with very good returns. เรามาดูอัตราผลตอบแทนของ asset class นี้ใน3 ปี 5 ปีที่ผ่านมานะครับจะเห็นได้ว่ากลุ่มเอเชียแปซิฟิกเนี่ยถ้ามองไป3 ปี 5 ปีที่ผ่านมาค่อนข้างเขียวนะครับถือว่าให้อัตราผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีใน 3-5 ปีที่ผ่านมา It's been a bit more challenging in the last 1 year, no surprises. A lot of asset classes have been. It's been a volatile year, and REITs have not been spared, although they have outperformed the underlying markets. And Japan, you can see, which is a big portion of our portfolio, has seen a very good performance in the last 1 year. แต่ว่าถ้าหากว่ามองปีหนึ่งเนี่ยก็จะท้าทายกว่ากันนะครับเพราะว่าอย่างที่เราเห็น asset class ต่างๆเนี่ยติดลบในปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นตัวอสังหาริมทรัพย์ก็ถูกกระทบด้วยแต่ก็บางตลาดก็ไปได้ไม่เลวเลยอย่างเช่นจะญี่ปุ่นอย่างนี้เป็นต้น So is this the right time to invest in REITs when
the prices have already gone up so much in the last 5 years. So I'm going to show you the next couple of slides to give you some assurance that valuations in REITs actually still look very attractive. คำถามที่สำคัญก็คือการที่ 3-5 ปีที่ผ่านมานี้เราได้ผลตอบแทนที่ดีมากจากกลุ่ม asset นี้ตอนนี้แพงไปหรือยังเดี๋ยวคุณเพอร์ลี่จะชี้ให้ดูว่า valuation เป็นยังไงในขณะนี้ We start here with the fund and what the fund dividend is. The fund's dividend now is 4.5% in our model portfolio. The REITs are giving us 5.4% and developers 2.4%. Now that's a very attractive spread over the 10-year government bonds of some of the major countries. ในโมเดลพอร์ตโฟลิโอของเราเนี่ยอัตราเงินปันผลเนี่ยจะอยู่ที่ 4.5% ซึ่งมาจาก developer ในอัตรา 2.4% แล้วก็ตัว REITs เองเนี่ยประมาณ 5.4% ซึ่งถ้าหากว่าเราเปรียบกับตัว yield ที่เราได้จากพันธบัตรของทั้งอเมริกาสิงคโปร์แล้วก็ฮ่องกงซึ่งอยู่แถวๆประมาณ 2-2.6% เนี่ยมันมี spread ที่ค่อนข้างดี So what you're getting is that increase of 249 bips by investing in this fund compared to investing in the 10-year government bonds. เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้ก็คือการได้รับ yield ที่ดีกว่าการลงทุนในพันธบัตรถึง249 basis point หรือประมาณ 2% ครึ่ง So here we show you the valuations of the REITs. Is it still a good asset class to be in? On the x-axis, it shows you the price to book ratio, meaning what price you're going to pay for the assets. Anything above 1 would be relatively expensive. Below 1, you're paying lower than the real valuation, right? Here on the x-axis, it shows you the dividend yield of the different countries. And where do we want to be? We want to be at a cheaper price, lower price to book, but higher dividend yield. And you can see that a lot of the REITs that we invest in the countries that we invest in, are on the upper end and the left side of the chart. เรามาดู valuation ใน 2 มิติกันนะครับตัวมิติในแกนนอนเนี่ยคือ price to book ratio ราคาตลาดเมื่อเทียบกับมูลค่าทางบัญชีซึ่งยิ่งน้อยก็แปลว่ายิ่งถูกอะไรที่เกิน1ก็อาจจะเอียงไปทางแพงอะไรที่ต่ำกว่า1ก็ถูกในแกนตั้งเนี่ยเป็น dividend yield ซึ่ง dividend yield ยิ่งสูงยิ่งดีเราจะเห็นได้ว่ากลุ่มของเอเชียแปซิฟิกเนี่ยจะเอียงมาทางซ้ายแล้วก็สูงขึ้นไปทางข้างบนซึ่งชี้ไปในทางที่ว่าราคาเหมาะสมน่าสนใจ Now let's look at valuation from another perspective. Here we have the same dividend yield on the y-axis, and on the x-axis we look at the spread versus the country's government bond rate, right? The spread versus the 10-year government bond rate of that respective country. So for example, in Japan, you get a 4% spread over the Japanese government bond rate, which is and it's in fact, hey, a 4% yield in Japan, right? In Singapore, over 3% bond yield spread with a 5% yield. So here we can see that the bond yield spreads in Asia Pacific is still very attractive relative to the developed world in the US and Germany, and also the dividend yields tend to be higher. ตอนนี้เราจะมาดูว่าไอ้ bond yield spread ก็คือว่าไอ้ property เนี่ยให้ yield ดีกว่าพันธบัตรในประเทศนั้นๆเท่าไหร่เมื่อเปรียบกับ higher yield ซึ่งเราจะเห็นได้ว่ายกตัวอย่างเช่นอย่างญี่ปุ่นเนี่ยครับ spread over treasuries ของญี่ปุ่นเองเนี่ยถึงราวๆ 4% นะครับในขณะที่ yield เนี่ยก็สูงอยู่แถว 4% นั้นเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าภูมิภาคของเอเชียนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะของspread ที่ค่อนข้างดีคืออันนี้เนี่ยมาทางขวาจะดีนะครับแล้วก็สูงขึ้นไปทางข้างบน Let's talk about interest rates. That's the elephant in the room, and as Robert says, vampires, right? But I think the narrative on the interest rates has changed quite a bit as of the end of last year. And we can see that evidence in the market. The 10-year bond markets around the world are all pointing down in interest rates. Interest rates, even on the long end, has been turning down. ช้างตัวหนึ่งหรือในภาษาของโรเบิร์ตคือเจ้าผีแวมไพร์นี่นะครับก็คืออัตราดอกเบี้ยซึ่งเราก็เห็นอัตราดอกเบี้ยที่
ได้สูงขึ้นในปี2ปีที่ผ่านมาแต่ถ้าหากว่าเราดูตรงท้ายๆเนี่ยครับเราจะเห็นว่าอัตราดอกเบี้ยเริ่มกลับพลิกลงมาแล้วนะครับ And I talked about the bond yield spreads earlier on, right? When interest rates turn down, right, the yield spreads start to widen. So this going down is very supportive of REIT valuations. เมื่อกี้นี้เราได้พูดถึง spread ใช่ไหมครับระหว่าง yield ของ property เมื่อเทียบกับตัว government yield เพราะฉะนั้นเมื่ออัตราดอกเบี้ยหรือ government yield ต่ำลงเราได้ spread ที่ใหญ่ขึ้น Now there are a lot of dots here and I don't expect you to know where these levels are but I just wanted to illustrate to you that in June 2018 the Fed fund governors were expecting 3 interest rate hikes in the year, right? In the 2019, 3 interest rate hikes. And so the market in their minds and in share prices were discounting 3 interest rate hikes. But at the end of last year, end of 2018, the expectation among the governors was only 2 interest rate hikes. Only 2 interest rate hikes, 50 bips, right? And in fact, the market expects, the market, not the governors, already expect that interest rate hikes will be lower than even what is expected here. So interest rates are no more as much of a threat as what we saw, which was a dominant theme for 2018. ในปี 2018 เนี่ยสิ่งที่เรากลัวกันมากที่สุดก็คืออัตราดอกเบี้ยขาขึ้นซึ่งถ้าหากว่าเราดูชาร์ต2ใบนี้นะครับซ้ายมือเนี่ยคือจูน 2018 และขวามือเนี่ยคือDecember 2018 ก็คือปลายปีที่แล้วทั้ง2อันนี้เนี่ยมีการมองไปข้างหน้าในตอนจูนเนี่ยเวลามองไปข้างหน้าก็คือการคาดการณ์ว่าอัตราดอกเบี้ยจะขึ้น3 หนนะครับแต่ว่าพอมาปลายปีเนี่ยการคาดการณ์ดอกเบี้ยก็ขึ้นแค่2 หนเท่านั้นเองแล้วตลาดโดยรวมเนี่ยก็มองว่าอัตราดอกเบี้ยที่จะขึ้นนั้นเนี่ยจะไม่ได้น่ากลัวอย่างปีที่ผ่านมาละ So you may wonder, what does it have to do with property anyway, interest rates? A lot, right? แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการลงทุนใน property? For one, I mean, personally, I have a loan and I don't want my loan to be increasing, yeah? The rate of my loan to be increasing and a lot of Asian rates are pegged to the Fed fund rate. So I don't want my mortgage loans to have increasing interest rates. สิ่งหนึ่งก็คืออย่างตัวคุณเพอร์ลี่เองก็เป็นห่วงถ้าหากว่าดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ตัวหนี้มอร์เกจที่ไปกู้ซื้อบ้านซื้ออะไรไว้เนี่ยก็จะแพงขึ้นเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่อยากได้ให้ดอกเบี้ยแพงขึ้น Same thing with the REIT companies. They don't want to have to be paying higher interest for their loans. They have a lot of borrowings in their balance sheet to support the properties that they collect income from. And they don't want to be over the long term be paying higher interest rates. พวก REITs ที่บริหารจัดการอยู่นั้นเขาก็มีเงินกู้เช่นกันเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าดอกเบี้ยไม่ได้สูงขึ้นมากเขาก็อยู่ได้ดีกว่าไม่มีค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยที่แพงเกินไป Now let me just quickly run through some of the big demand supply trends in the REIT market. There are a couple of slides that will explain to you the demand and supply trends and to give you comfort that actually at this point in time there are a lot of subsectors which are showing very good supply trends. We like in property, it's all about demand and supply. When there's high supply relative to demand, rentals will fall. When there's high demand relative to the supply, rentals will go up. ตอนนี้เราจะมาดูถึง demand กับ supply นะครับเพราะว่า real estate เนี่ยเป็นเรื่องของ demand กับ supply ถ้าหากว่า demand มากกว่า supply ค่าเช่าก็สูงขึ้น supply มากกว่า demand ค่าเช่าก็ตกลง And what we are seeing in the blue bar, you can see that the supply from 2017 was very high, but has peaked off and it's collapsing, right? That's a very strong sign that vacancy rates prospectively in Singapore will start to come down, and that is supportive of rental growth. ตัว supply ของสิงคโปร์เนี่ยมันพีคในปี 2017 แล้ว supply ก็ค่อยๆลดลงมาเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ vacancy rate เนี่ยซึ่งคืออัตราห้องที่ว่างเนี่ยครับจากสูงก็ค่อยๆลดลง So we're very positive on the office sector in Singapore because we expect that rental growth will be in a very strong momentum at least for the next
2 years. เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นกราฟของ CBD Office ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีมุมมองที่เป็นบวกมากกับตัวเซกเตอร์ของออฟฟิศนี้ว่าอัตราค่าเช่าน่าจะมีโอกาสที่จะสูงขึ้น Now let's go on to the industrial space, the industrial office space, a little bit different from the central, the CBD office where the banks are and the major trading offices are. In the industrial space, it houses a lot of IT type companies. And you also see the very similar trends where supply was very, very lumpy, very large in the early part, in the mid-decade, but now it's also tapering down quite a bit. The supply ตัว industrial supply เนี่ยนะครับซึ่งแตกต่างจากตัว office supply ซึ่งอยู่ในเมืองนะครับพวกธนาคารอยู่สถาบันการเงินอยู่แต่ว่าพวกนี้เนี่ยก็จะห่างออกไปแล้วก็สำหรับพวกบริษัท IT อะไรพวกนี้ไปเช่าทำนองเดียวกันนะครับตัว supply ก็สูงในปี 2017 แล้วก็ค่อยๆลดลงIn fact, recently there was news in Singapore that Google is going to build up their presence in Singapore, and Google is going to take up potentially 1 million square feet of space. Today they already have 600,000, and they're going to add another 400,000 square feet. They want what? 1 million square feet. 1 million in square total. feet. Yeah, in total. อย่างที่เราได้ข่าวนะครับ Google ก็กำลังจะไปตั้งสำนักงานในสิงคโปร์แล้วก็ต้องการ Office Space เยอะแยะเลยเป็นล้านตารางเมตรในที่สุด Shopping centers, very close to our hearts, and every day, in Asia, very much a lifestyle. We go to shops because we enjoy hanging out with our friends. We enjoy the food in the shopping centers. It's very much a Thai lifestyle, I do observe. ตอนนี้เราจะมาดูกลุ่มของ Retail Shopping Centers นะครับซึ่งมันใกล้ชิดกับไลฟ์สไตล์ของพวกเราชาวเอเชียเราไปช้อปปิ้งเซ็นเตอร์เราไปกินข้าวเราไปแฮงเอาท์กับเพื่อนฝูง No surprises. This chart shows you tourism in Hong Kong, right? The inbound tourism in Hong Kong. And you can see it goes up and down every year, very volatile. อันนี้เป็นภาพของทัวริสต์นะครับนักท่องเที่ยวที่ไปในฮ่องกงซึ่งขวัญผวนมากพอสมควร And because of tourism, you end up having volatile tourism. You end up having volatile trends in retail sales in some categories like jewelry and watches and clothing and footwear. Every, year in, year out, you can see that the trends are quite volatile. ความที่นักท่องเที่ยวผันผวนเนี่ยเราก็จะเห็นว่าพวกเซกเตอร์ที่เกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยวก็จะผันผวนไปด้วยเช่นเซกเตอร์พวก jewelry watch อย่างนี้เป็นต้นก็จะผันผวนในแต่ละปี So at this stage in the fund, we are not investing in shopping centers with a high weighting of jewelry and watches, but we like the category of food and supermarkets, much more steady and much more dependent on the local economic demand. งั้นในขณะนี้กองทุนที่เราบริหารอยู่เนี่ยก็จะไม่ค่อยชอบพวก jewelry พวก watch เท่าไหร่เพราะว่ามันผันผวนแต่เราจะชอบมากกว่าสำหรับช้อปปิ้งมอลล์ที่มีพวกอาหารพวกเครื่องดื่มพวก entertainment อย่างนี้มากกว่าเพราะว่ามันมีความเสถียรกว่าของธุรกิจ But there will be an opportunity in the future when we expect that tourism numbers could turn up again, and once they do, we will be in the position to invest in shopping centers where you can get the best exposure in jewelry and watches. แต่ถ้าในอนาคตการท่องเที่ยวกลับมาดีกว่านี้เสถียรกว่านี้เราก็สามารถที่จะกลับไปลงทุนในกลุ่มของช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ที่มีกลุ่มของนาฬิกาของเครื่องประดับราคาแพงๆนั้นได้ In Singapore, shopping center lifestyle is also very much an activity among Singaporeans. But we see that the retail sales in Singapore is not very exciting, only about less than 5% retail sales growth. Not terribly exciting. ในสิงคโปร์ซึ่งช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ก็เป็นอะไรที่เป็นไลฟ์สไตล์เหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นรูปแบบตัวอย่างแต่ว่าอัตราการเติบโตของช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ในสิงคโปร์ก็ไม่ได้ตื่นเต้นมากประมาณสัก 5% Yes, but e-commerce has been a threat. A lot of young people especially shop online, right? And the goods get delivered to your house. So it's been a threat. No surprises.
แล้วเราก็อาจจะกังวลว่าอีคอมเมิร์ซเนี่ยซึ่งเป็นคู่แข่งที่สำคัญของการไปช้อปปิ้งเซ็นเตอร์คนหนุ่มคนสาวใช้อีคอมเมิร์ซสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ต But you know, at the end of the day, the e-commerce trend has been around for, I do believe, you know, beyond 5 years, about 10 years. The trend has been already there for many, many years. And so retailers and shopping centers have learned to manage that. แต่ความจริงเนี่ยพวกอีคอมเมิร์ซไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นมีอยู่ที่นี่แล้ว5ปี10ปีแล้วพวกรีเทลเลอร์เหล่านี้เนี่ยได้เรียนรู้การที่จะอยู่ร่วมกับสังคมแบบใหม่ Do you just go to a shopping center and pick up goods and you leave? Is that like a warehouse? Is it, you know, I think a lot of Asians, we go to shopping center and we enjoy the space in the shopping center because it has air condition, it's got activities, our children can play in the playgrounds, we can go to the cinema. It's become very much a center for lifestyle. เวลาเราไปห้างเนี่ยเราแค่ไปถึงซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ซื้อของที่เราอยากได้แล้วก็กลับบ้านหรือเปล่าไม่ใช่เราไปที่ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์เราพาครอบครัวของเราไปทานอาหารไปเล่นของเด็กเล่นอาจจะไปดูหนัง So a well-managed shopping center will continue to evolve and have new ideas to continue to keep the traffic coming in, and we have that in our portfolio with very good shopping center managers. เพราะฉะนั้นช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ที่ถูกบริหารจัดการโดยมืออาชีพที่เก่งๆก็จะต้องคอยพัฒนาไปเรื่อยๆว่าจะทำอย่างไรถึงจะมี attraction ที่จะดึงดูดคนเข้ามาสู่เซ็นเตอร์ของเขาเรื่อยๆและเราเลือกอสังหาริมทรัพย์ที่มีผู้บริหารอสังหาริมทรัพย์ที่มีความสามารถอย่างนั้น Japan REITs, you may say, wow, you know, aging population, low GDP growth. Well, nothing really much to say about Japan. It's been in a deflation for a very, very long time. But interestingly, Japan REITs give you 4%, 4.1% dividend yield and 4.1% dividend yield spread. Japan is a very, very attractive REIT investment. เวลามองไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยครับเรามองประเทศที่อัตราการเติบโตต่ำประเทศที่มีสังคมผู้สูงอายุแต่ถ้าหากว่าเรามองให้ทะลุลงไปว่าตัว REITs ของญี่ปุ่นเนี่ยให้อัตราเงินปันผล 4.1%ซึ่งถ้าหากว่าเทียบกับตัวบอนด์ซึ่งก็อยู่ประมาณ 0% มันก็คือ 4.1% เพราะฉะนั้นอสังหาของญี่ปุ่นเนี่ยก็ attractive. So Japan is one market where we are, even though the valuations are attractive because the yield spread is attractive. And in fact, nominal GDP growth in Japan is improving because you will hear a lot of news that Japan is increasing its workforce through immigration as well. เพราะฉะนั้นตัวญี่ปุ่นจึงน่าสนใจทั้งในแง่ของ yield spread และในแง่ของ GDP growth ก็ดูเหมือนกับกำลังจะค่อยๆดีขึ้นเพราะว่าญี่ปุ่นก็ยินดีที่จะให้ผู้ทำงานนักวิชาชีพเข้ามาในประเทศของเขาเพิ่มขึ้น Now finally I want to tell you a little bit about the performance of developers. I think a main uncomfortableness of the investors in Thailand is volatility and the fear of losing money. ทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการลงทุนต่อไปนะครับว่าความกลัวอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือความผันผวนและโอกาสของการขาดทุน But let's look at the performance of developers as a group in the last 3 to 5 years. Surprisingly, their performance is very attractive. 3 years and 5 years, you see that the absolute returns have been, you know, double-digit in 3 years per annum, and in 5 years, 5 to 10%. Still very attractive and ahead of the MSCI Asia Pacific market. แล้วแต่ถ้าหากว่าเราลองมาดูอัตราผลตอบแทนของกลุ่ม developers ในสิงคโปร์ในฮ่องกงใน3ปีใน5ปีที่ผ่านมานั้นเมื่อเทียบกับตัว MSCI Asia Pacific ซึ่งเป็น benchmark ของกลุ่มหุ้นใน Asia Pacific ex Japan เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าอัตราผลตอบแทน3ปีในระดับ 10% 5-9% กว่าของ5ปีแล้วเทียบกับตัว MSCI นั้นก็เป็นการ performance ที่ดีทีเดียว In the last 1 year, it's been a bit more challenging, but nonetheless, still better than the underlying Asia Pacific market.
ใน1 ปีที่ผ่านมาท้าทายกว่านะครับมีผลตอบแทนที่ติดลบแต่ถ้าหากว่าเราเทียบกับตัว Asia Pacific X Japan ซึ่งเป็น benchmark นั้นก็ดีกว่าเยอะทีเดียว Over in Eastspring, our investment philosophy is to buy cheap stocks that have very low valuation, right? If you buy stocks that have low valuation and you hold it for a longer period of time, you will have higher returns, and that's our investment philosophy. ปรัชญาการลงทุนของ Eastspring ก็คือการลงทุนในทรัพย์สินที่มีระดับราคาที่คุ้มค่าและเราเชื่อว่าถ้าหากว่าเราเข้าไปซื้อการลงทุนในระดับราคาที่คุ้มค่าหรือว่ามี low valuation นั้นเมื่อเราถือเป็นระยะเวลาที่นานพอสมควรเราจะได้ผลตอบแทนที่ดี So you can see here the value opportunity that we are seeing in major developers in Asia. นี่คือความคุ้มค่าของราคาที่เราเห็นอยู่ใน developer สำคัญThey are trading at more than 1 standard deviation in their history on a discount to NAV. developer เหล่านี้กำลังมีระดับราคาที่ต่ำกว่าราคาเฉลี่ยในอดีตมากกว่า1 standard deviation ต่ำกว่า average. Similarly on the price to book ratio as well, they're trading at -1 standard deviation. So the value opportunity in developers is quite strong. แล้วถ้าเรามาดูที่ price to book ratio ก็เช่นกันระดับราคาที่กำลังซื้อขายนั้นก็อยู่ต่ำมากเมื่อเทียบกับอดีตที่ผ่านมาต่ำกว่า1 standard deviation. And we are value investors. We will not invest when the valuation is here. We invest when the valuation is here. ในฐานะของ value investor ที่ลงทุนอย่างคุ้มค่าเราจะไม่ไปลงทุนแถวนี้หรอกแต่เราจะสนใจแถวนี้ So I end my presentation and here's the takeaway that I would like you to remember and that's that real estate is an important asset class. It's a good diversifier and it will reduce your entire the REIT's recurrent income plus the capital boost from developers will give you low volatility plus good long-term capital gains. ครับแล้วเราก็จะปิดสรุปการบรรยายนี้นะครับว่าประการแรก Real Estate เป็น Asset Class ที่สำคัญมาก Real Estate ให้โอกาสตัว REITs ให้โอกาสของกระแสเงินหรือ Income ที่ค่อนข้างเสถียรและทำให้ Portfolio ของเราไม่ผันผวนจนเกินไปDevelopers ให้โอกาสของ Capital Returns ที่ดีกว่าและเราสามารถที่จะผสมผสานจัด Fund Allocations ในทั้ง Developers และใน REITs ให้ Capture Value ในการลงทุนที่ดีได้ And finally, we are an experienced award-winning team and I believe that we have a very strong process that should be able to give you the best returns for your savings. และเราเป็นทีมที่มีประสบการณ์ใน Asset Class นี้และเราเชื่อมั่นว่าเราจะตั้งใจและทำให้ท่านได้ผลตอบแทนจากการลงทุนที่ดีจากกองทุนกองนี้ครับ So thank you for your time. ขอบคุณมากนะครับ Thank you very much ขอขอบคุณค่ะ Ms. Perry Yap Lead Portfolio Manager Eastspring Investment และขอขอบคุณดร.สมจินต์ สอนไพศาลนะคะกรรมการผู้จัดการ TMB AM Eastspring นะคะ